Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц мыхуыры бон. Ис ын хъӕздыг истори, нымад у, уӕрӕсейаг журналистикӕйӕн бындур цы бон сӕвӕрдтой, ууыл. Ацы бон 300 азы размӕ рухс федта фыццаг уырыссаг газет. Уӕдӕй абонмӕ газеттӕ ӕмӕ журналтӕ адӕмы зонгӕ кӕнынц фӕстаг хабӕрттимӕ ӕмӕ цаутимӕ. Газеттӕ ӕмӕ журналтӕ архайынц рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныныл дӕр. Кӕд ныртӕккӕ информаци фылдӕр зонынц интернетӕй, уӕддӕр газеткӕсджыты нымӕц дӕр чысыл нӕу. 30 000 сыфы аст сахаты ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм тагъдадимӕ кусы ацы нырыккон машинӕ. Алы ӕхсӕв ам республикон мыхуыры рауагъдадты ӕрӕмбырд кӕнынц регионы фӕстаг хабӕрттӕ. Северная Осетия, Рӕстдзинад, Ногдзау, Дарьял. Иу ныхасӕй, регионы ӕрвылбоны газеттӕ. Архайд ӕнцон нӕу, арӕзт у цалдӕр къӕпхӕнӕй. Уый та уымӕн, ӕмӕ газеткӕсӕг райса аив ахорӕнтимӕ хӕрзхъӕд сыф. Ам бавӕрынц гӕххӕтт, алы ахорӕныл дӕр бакӕнынц пластинӕ ӕмӕ афтӕмӕй рауайы кӕронбӕттӕн продукт. Трехкрасочная машина, она имеет четыре секции. Голубая, желтая, красная, черная. Каждую пластину на свою секцию одеваем, в результате чего мы уже получаем там красочный оттиск на, на, на выходе. Дыууын фыццӕгӕм ӕнус у технологитӕ, социалон хуызӕгтӕ ӕмӕ интернеты. Фӕлӕ уӕддӕр цӕгатирыстойнаг газеттӕ ӕмӕ журналтӕ сты зонгӕ. Уымӕн дӕнцӕг сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» цӕуы йыл 85 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ баивтой дӕсгай рубрикӕтӕ, сног кодтой формат, фӕзындысты дзы ног нӕмттӕ. Фӕлтӕрты бастдзинады руаджы журнал у цымыдисаг кӕсджытӕн. Мах та абон тынг фӕнды, цӕмӕй ног нӕмттӕ гом кӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстадмӕ фылдӕр нӕ хъус дарӕм ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстад парахат кӕнӕм. Мах уырны, Абон фыццаг ӕхсӕвты ногдзауы чи скӕны, уыдон фидӕны кӕй суыдзысты ирон литературӕйы поэттӕ ӕмӕ прозаиктӕ, фысджытӕ, кӕй байгом кӕндзыстӕм ног нӕмттӕ. Мах абон журналы алыхуызӕн мадзӕлттӕ дӕр кӕнӕм, цӕмӕй сывӕллонӕн цымыдисаг уа йӕ къухмӕ йӕ исын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уайгӕ дӕр нын кӕны уый тыххӕй, ӕмӕ мӕнӕ йӕ хатдзӕгтӕ скодтам, афӕдзы хатдзӕгтӕ, ӕмӕ та нӕ тираж 3000-ӕй уӕлӕмӕ ахызт. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мыхуыры фӕрӕзӕн уый у тынг дзӕбӕх журнал. Регионалон газеттӕ хъуамӕ сӕрыстыр уой сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Рӕстдзинад у иунӕг мадӕлон ӕвзагыл. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ хӕсты рӕстӕг дӕр рауагъдад нӕ фӕкъуылымпы. Уацхӕсджытӕ цыдысты фронтмӕ, сӕ къухты хӕцӕнгарзӕй уӕлдай уыд кърандас ӕмӕ гӕххӕтт. Сӕ хӕс ӕххӕст кодтой куыд Фыдыбӕстӕйы раз, афтӕ газеткӕсджыты зӕрдӕхудты дӕр нӕ цыдысты. Ныртӕккӕ газет ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрыгон специалисттӕм. Ныртӕккӕ хистӕр кары журналистты бынатмӕ цӕуынц ӕрыгон журналисттӕ, буц сӕ стӕм, архайынц сӕ бон куыд у, афтӕ, ӕмӕ нӕ ныфс ис фидӕны номдзыд ӕмӕ ӕйтмардзӕ журналисттӕ сӕ кӕй рауайдзӕни, уый. Уӕдӕ нӕ абоны коллектив дих кӕны ӕртӕ хайыл. Ӕрыгӕттӕ, астӕуккаг фӕлтӕр ӕмӕ хистӕртӕ. Ӕмӕ дзы алкӕмӕй дӕр мах стӕм бузныг. Номӕй-номмӕ сӕ нӕ нымайдзынӕн, уӕд дзы исчи ферох уыдзӕнис, фӕлӕ ӕртӕ фӕлтӕры чи кусы, уыдонӕй мах стӕм сӕрыстыр, уымӕн ӕмӕ сӕ тых, сӕ хъару ӕмӕ сӕ курдиат куыд абон, ууыл нӕ ауӕрдынц. Ахсджиаг хӕс хабӕрттӕ хъусын кӕнын, адӕм ӕмӕ хицауады хсӕн минӕвар уӕвын, газеткӕсджыты фарстатӕ аиуварс кӕнын. Ууыл архайы газет Рахизфарсы цард. Ам фӕллой кӕнынц ӕрыгон журналисттӕ. Алчидӕр сӕ бӕстонӕй архайы. Сӕйрагдӕр у хӕрзхъӕд ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ тираж у 4000 экземпляры. Уый районы газетӕн хорз бӕрӕггӕнӕн у. Ахсджиаг сын у газеткӕсджытимӕ комкоммӕ ныхас кӕнын. Газет Рахизфарс цардыл ацы аз ӕххӕст кӕны 90 азы. Февралы мӕй абон дзы кусынц ӕрыгон фӕсивӕд, ӕрыгон чызджытӕ, фӕлӕ сӕ куыст тынг ахсджиагӕй, зӕрдиагӕй кӕнынц, цӕмӕй газеткӕсӕгӕн нӕ куыст йӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, газет йӕ аивӕн йӕ къухмӕ райса. Мӕхиуыл архайӕм, фыссӕм алыхуызон темӕтыл, алыхуызон ӕрмӕджытӕ вӕййы нӕ газеты фарсыл, фӕлӕ уӕддӕр арӕхдӕр фыссӕм мах адӕмыл. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды районӕн дӕр йӕ ахсджиагдӕр у адӕймаг. Абон сын Ахсджиаг цы фарстатӕ у, уыдоныл архайӕм фыссын ӕмӕ кусӕм. Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ алывӕрсыг сты. Ӕдӕппӕтӕй регистрацигонд ӕрцыд 79. Уыдонӕй 49 сты мыхуыры. Кӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц, уӕддӕр разӕй бирӕ куыст ис. Уый тыххӕй аразынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Специалисттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй мыхуыры фӕрӕзтӕ фӕсте никуы фӕлӕудзысты. Уыимӕ ма Цӕгат Кавказы федералон зылды Цӕгат Ирыстон ис раззагдӕрты хсӕн газеттӕ ӕмӕ журналты тиражмӕ гӕсгӕ. Ноджы ма иу хъуыддаг, гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ныртӕккӕ информаци фӕхӕццӕ кӕнын ис алы хуызтӕй. Абон мах бӕрӕг кӕнӕм Уӕрӕсейы мыхуыры бон. Ӕмӕ ӕз стыр арфӕ кӕнын газетты чи кусы, журналты чи кусы, мыхуыры чи кусы, уымӕн ӕмӕ абон кӕд цыфӕнды раивта нӕ цард, фӕлӕ уӕддӕр лӕг йӕ къухмӕ газет куы райсы, журнал куы райсы, уӕд биноныг каст бакӕны, лӕмбынӕг каст бакӕны ӕрмӕджытӕ. Ӕмбарын ӕй, мӕнӕ ацы интернет цард аивта, кӕстӕрты уыйбӕрц нал вдӕл газеттӕм, журналтӕм, фӕлӕ ис астӕукар, хистӕр кар адӕм, мӕ уыдон та уарзынц фылдӕр газетмӕ ӕркӕсын. Уырыссагау уа, иронау уа, уымӕн ӕмӕ газеты цы бакӕсай, ахӕм стыр ӕрмӕг уый интернеты дӕ телефоны нӕ бакӕсдзынӕ. Профессионалон бӕрӕгбоны дӕр уацхӕсджытӕ, редактортӕ, корректортӕ сты куысты бынӕтты. Сӕ уарзон газеткӕсджытӕн ног номыр бацӕттӕ кӕнын нымайынц сӕйрагдӕрыл. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.